Check. As for today, I'm in the mood. Your boy's getting paid, getting paper. My life is changing, it's never the same. I got way too much on my mind. I started at the bottom. I'ma let the vision decide. I'ma let the vision display me. Next time, never peer pressure. Ayo yada yada. Agatsubure guys, sale wala mufa, segi chega mufa sa ke bone. Awa le kae na le kae. Ke a le dumedisha ka mokalena. La bona ka mogoleng ka gona dilo di sharp dilo di feleletse ka moka. Ai dumela le wena. A go ga botse. Ai wena. Botse o no re ke dile mo o ne mona. Motho o tshwana le nota modiang wena. Ai yo gomola ntwe eta ke tsisha ka ba tsebe di black bottle. O tsebe o e tshwara o gota ka le thokwana or next time le wena o gone o sa re ke re zazaza tshwara number. Va epela maemo a godimo. Skima batho ba mathoko a godimo. O itite ka mole konke. Ke palele bona o tshwana le bona fo. Botse bana muwe boela nka mo. Phatalala muwe. Go nkathaka nako go nyoko bana mthuo mo staging. Wa mthakele tjatsi swantja re tsenele. Le ta thole nne tso thole mo papatetsa. Le sa mothuwe. And of course ke di popa wa bana ke thaka ntshitsi. Ngeke ba loke ke re lwa no thalela. Ke re ba trailer ba eta ka mo ka taka seka ba phuthuma. Ke re ka thoma lo thatha molalwetse ka moka ka re ke ya ka fase. Ka ke rosna se. Ya lwa no ka re ka tjagago. O mo. The result de reng na. Di tshwere ke mthako botse ba gala be reng ke ata. Mabeta lwa ke a togela so. Ke ra re lo tsetsa ka dishale di dutse ka mogwanano. Modimo mogolo ha wa ke a leboga. Ke se tshwane ke a phela. Focus. Yung bona re mabeto la tetse mo ja makaka. Ndang re khone o bona re dialanye mo. Togela mbungame fok man. Mare diale na le maranja le na ka moka feleletse man. Wa tshwana man. Ke tlo tshwana ke thaletse di empty so. Mabeto la thoka selo ska tala nthantsha lena. Le last week go ba nentse ntodi ya ka mogwe. Ha ona megwa man. Batho ba ba so man. Wena choose man. Ro ka palla go thakantsa zaka ya thakana man. Dia jwalo o phela le nna so o phela le o dia nna so o dia nna ka mogwana no o mphidisha so le sa mona pa se se ibile mabeta la ke ta phiata mo go ndia stela wena go bone ngai wena o ke toka re wa bona ke re marono bolela o tshwana le ba la mo ke dileng ai mona go file 2 ranta ke re jalo ka moleta kwa re khone ba re tsuba ene sketo o ske fisha batho ba ka moka o e bushe mo mathata a khone o fela ba ta thoba o google ba o tholela ba o lebelela ka ba la re tsamaya le motshelo mono di meta o ngusha are di o we mo ka pela mo wa tsoba re lebetolle ka bokae lebetolle ke spendile a fe pay ya gao mo ka moka ke spendile ka moka ke ra se selo ke re lo sa ke tono tswa ke ya pankeng ka eta tjagara briefcase ke a le botsa chen topic ka pele busy le ba ntshitse ka story sa ga manyana monna wena o re lo ke search jalo o thakane tshek wena o thakane o letse moswa tshwana ka lena man owe o re nana selo a fok man botse empty tse ja di phiata man ke re ke ta di crasha ba bolela le nno ka re wa ntseba wena ya e tswa monna bona ka re nna swantse ke khopela ke kope wena o a thaletse le no mahala a swantse ke thokomela mabetelo ke thokoretse mabetelo le nyela botse le mka thakana go rekanye a go botse o reng nako wena botjantlo eta mo o rileng khane o lo mo go tso mona re ta sa tshawang mon ka ta ke dia bari mon eta mo brafan eta mo ki mona ta re ka mabetelo a tshikwana mmemile moki awa a tshika se kgonege a tshika se diere a mpotsa ka bana ba ntotse o mon bana ba tso ipotsa o reng mon a tšhelelane le batho ba tone re ba shapo kwa se ba motšhaba wa e tsube ntho bane wa bane modiselo o bereke fok man gore kgaoganeng le nna le nkosha o fisha diwe jalo le ska lebala ke number 1 ke nokeletse nna ke nokeletse ene ke number 1 ke a le botsa gore no re le sa zo le no re le sa ka mogwano la fetša la re tšea ka mantle la re iša bua le re buša mo
wa bandiampolane e warra le maloba re tshepisitše ka mokgwanane wa no diko ke ngwaya thope re o tseba wena o bogwa batho nko re taletše mabetelwane re shorta man power ya gago re kgone go tshwara polaka matšitši a ona ka gore o kgweditše mosadi a o sa re bale ebile a o sa re nagana dipolaneng tša gago thalantuwe gape so re ka se tswile re berekišane e re re tono phela re goelwa maoto ya ba o ka rena se rena bare re nyaka bjala mo tafoleng ke bolela kae a se nna bari ya lena gape ya ke a le botša le dikile le dithathela ka mathoko no di le akantšhitše le tatile le ntšhitše matho a kokwe o reng a o nathakantšha o ka se re lase fok wena mane wa nyela wena wa rra re o bolaiša ka batho le nna wena wa rra be ke tono sapotano re lo di tsamaye botse ai le samane ene ngwa ka šalagata mo le mokgoteng ka menwana o tshwala ka mare ebile re ke tswe moki wa timana yong